Неколи, а это было год назад, еще 5 дней, у шпитале уже у Бараўлянах Василий Владимирович сказал мне, что в этом житті человеку зусім не шмат трэба. Одно само життя, одна сама смерть и одна сама кветка. Ось эту одну саму кветку я ему принес. И яшчэ раней ён мне вот подаровал в Финляндии, когда я ехал в Минск, эту кепку, как я маскировался в Беларуси, как меня, значит, не познавали, я маскируюсь. И одиное, что я могу зараз зробить, это снять шапку перед светлой памятью этого человека. Великих солнцев и сердц малых над Белорусей тихой и ветлой росы променей своей. Скор у працы, что дзённай шэрай, на лусту хлеба народный край, повагу силу и Зусім нечаканна мы сустрэліся ў Швецыі ў Гётэборгу. Васіля Быкова запрасілі на міжнародны кніжны кірмаш з Германіі, дзе ён у той час жыў, а мяне з Беларусі. Даўно не бачыліся, таму кінулі ўсе нашы справы і збеглі ў гатэль, каб пагаварыць у цішыні і спакоі. Спрацавала прафесійная звычка, і я запрасіў у нашу кампанію земляка з Мінска, які меў з сабой аматарскую відэакамеру. Так, заходите. Добре в хату, вибачайте. Ой, давно я вас не бачу. Як завсюди, я тут со своїми цацками з турботами. Все, скину. Да. Василь, выкинь там, чтобы ничего лишнего не было тут. Ну, тут нічого. Так, я свои пантофли возьму. Добре, гроші не треба, автомобіль не треба, кохання не треба, так а що тоді нічого не треба, так тоді ввогуле виникає основне питання, а як же без мару ввогуле чоловіку існувати же Ну, нельзя? я скажу, что это персонально для меня, как для письменника, может быть, для старого человека. Правда треба. Треба, чтобы была правда. Вот оказывается, что самое дефицитное под конец життя – это правда. Без усього можно прожить. Вот. А без правды сущей не проживешь, наверняка, как писал некоторый Твардовский. Вот именно без нее не проживешь. И это самый великий дефицит, оказывается. Вот он ничего не коштует. Ну як же, Лукашенко живе на такой хлусні, не чоловічий народ, хлусні. Так вот, А хлусні все у його побудовано, так що можна і без правди жити. ну, так это для его можно. Я кажу персонально про себя. Мне потрібна правда, потому что оказывается, что и в громадском житті, и в особистом без правды жить невозможно. Просто життя буде каторгой.
калі вот так, як от на Беларусі, калі вся дзяржаўная палітыка заснавана на хлусні. Вот. І калі народ, як мы кажам, страчвае патрэбу ў праўдзе. Вось у чым. Калі хлусня становіцца больш, набывае большы капітал, чым правда. Вот. Хотя это, конечно, з'ява не новая ў гісторыі, але заўсёды, конечно, прыкрая. Хотя, натуральна, што дывідэнды хлусня прыносіць куды большая, чым правда. Правда, эканамічна нявыгадная. Я некалі напісаў апавяданне пра тое, чаго каштуе правда. Правда можа забіць у той час, як хлусня дае магчымасць жыць. Ну, там такі псіхалагічны выпадак. Я хочу пра яго напамінаць. Шчыра прызнацца, Васіль Владзімірович здзівіў мяне. Здавалася б, ужо прыспеў яму час трошкі супакоіцца, як не кажы, амаль 80 гадоў. А ён, як і раней, як і заўсёды, прагне праўды, быццам салдат, якога аднойчы паставілі у вечны каравул і загадалі вартаваць гэтую самую праўду. Салдат, які трапіў на фронт 17-гадовым юнаком і прайшоў крывавымі дарогамі бязлітаснай вайны ад першага яе дня да апошняга.
Калі пачаў пісаць аповесці пра перажытае, ад яго сталі патрабаваць зусім не тую вайну, якую ён бачыў сваімі вачыма. Ад яго хацелі вайны, дзе не было памылак камандзіраў, не было дарэмных ахвяр, не было подлых загадаў і учынкаў, не было здраднікаў, а былі адны толькі героі. Але былы салдат упарта і зацята трымаўся праўды, не хлусіў, таму кожная яго аповесць выклікала раздражненне, гнеў і нават ненавісць у высокага начальства і ў Маскве, і ў Мінску. А дзе ненавісць, там і помста, і брудная лаянка, і цэнзура, і забароны кніг, а пры Лукашэнку увогуле яго прымусілі пакінуць Беларусь. Вось такая была адплата за праўду. Але ў нашых размовах у Гётэборгу я не пачуў ад яго ніводнага слова крыўды ці праклёну. Новыя, даволі складаныя абставіны жыцця успрымаў як вопытны салдат і заставаўся самім сабой. Зусім не памяняўся з тае пары, калі мы сустрэліся ўпершыню многа гадоў таму назад. І тая першая сустрэча таксама была перад здымачнай камерай. Когда мы бывшие фронтовики, думаем об этом, так даже иногда бывает удивительно, что судьба отмерила нам непомерно, так сказать, долгий век жизни на этой земле. Потому что во время войны, конечно, никто, во всяком случае, из тех, кто был на переднем крае, редко кто питал такую надежду дожить до конца войны. Было всегда большой проблемой дожить до вечера. Так вот, случилось так, что, видите, мы дожили до конца войны, это уже был большой дар судьбы. И кроме того, еще дожили до пенсионного возраста, это уже вообще роскошь непомерная. Вот. Особенно, когда вспомнить, сколько наших ровесников закончили свой путь 18, 19, 20 лет и не увидели и десятой доли того, что увидели мы. Даже так, как теперь вспоминается, многие из них досыта не покушали в своей жизни. Жизнь была такова, а на войне тем более. Поесть досыта немудреной пищи, каши, хлеба, это было дано не всем. Ты кто? Развязать. Давай. Ну, познакомимся. Я Портнов, следователь полиции. Какое имели задание? Куда шли? Как давно агентом у вас эта женщина? Да никакой она не агент. Мы случайно. И к Лесиновскому старости тоже зашли случайно. Да, случайно. Не оригинально. С нами поступай как хочешь, а женщину не трогай. У нее 3 детей. Я и знать не знал, что там дети. А ранена где? В лесу 2 дня назад. Не в лесу, а на Большаке этой ночью. Видите? Знаю про вас достаточно, чтобы расстрелять. Я вижу, вы даже готовы к этому. Но дети...
Доказать невиновность их матери невозможно. Вы найдены в ее доме с оружием, а ведь идет война. Вы совершили ошибку. Знаю. Ну так исправляйте ее. Где отряд? Ваши связные явки. Хотите спасти женщину, не потратившись? Не выйдет. Вам придется обременить свою совесть. Теперь так или иначе придется. Выхода-то нет. Если говорить о литературе о войне, то она заглянула гораздо дальше, чем видела критика того времени. И вот критика, конечно, возмутилась, потому как она же не заглядывала в завтрашний день, она оперировала сегодняшним днем. А вот некоторые авторы посмели заглянуть, так сказать, вперед. И этот взгляд для критики был неожиданным, новым, наверное, непонятным и отчасти возмутительным. Вот. Именно вот я считаю, что по этой причине появились статьи, в которых начисто, так сказать, зачеркивались какие-то мои произведения. Для своих літаратурных ворагаў Васіль Владимирович ужывае мяккае і не зусім дакладнае слова крытыкі. Бо ў Савецкім Саюзе было небяспечна называць рэчы сваімі імёнамі. Крытыкі былі ўсяго толькі выканаўцамі, калі карыстацца тэрміналогіяй заказных забойстваў, а заказчыкі сядзелі ў Цэнтральным камітэце камуністычнай партыі. Менавіта адтуль ішлі інструкцыі, загады, як адносіцца да непаслухмяных пісьменнікаў, такіх як Салжаніцын ці Быкаў. Людзі з КДБ чыталі рукапісы Васіля Быкава раней, чым рэдактары часопісаў, бо сачылі за кожным яго крокам. У кватэры ў яго адсутнасць часта рабіліся патаемныя вобыскі, агенты бяспекі кантралявалі яго перапіску, а так званыя крытыкі у сваіх артыкулах-даносах абзывалі яго то літаратурны паліцай, то фашыстоўскі прыхвасцень, але Быкава ім зламаць не ўдалося. У творах кожнага вялікага пісьменніка можна адшукаць героя, які сваім характарам, паводзінамі, учынкамі нагадвае нам самога аўтара. На маю думку, такім персанажам стаў лейтенант Сотнікаў з аднайменнай аповесці, паводле якой пазней быў зняты мастацкі фільм «Узыходжанне». Усё жыццё пісьменніка Быкава было адным суцэльным допытам. Не предам. Не предам. Есть вещи поважнее собственной шкуры. Где они? Ну что это? Из чего он состоит? Это чушь. Мы же конечны. Со смертью для нас кончается все. Вся жизнь, мы сами. Весь мир. Не стоит. Ради чего? Пример для потомков. Но героической смерти у вас тоже не будет. Вы не умрете. Вы сдохнете, как предатель. Не выдашь ты, кто-нибудь другой выдаст. А спишем все на тебя. Ясно? Мразь. Мразь. Человеческая. Гомонюк. Слушаю. Попроси у шефа... Рыжего? Да. Ай, момент. Вот сейчас вы увидите, что такое мразь на самом деле. Не удивляйтесь, это буду не я, а вы сами.
вы обнаружите в себе такое, оно в голову не приходило. Куда денется ваша непреклонность, фанатический блеск глаз? В них откроется и все вытеснит страх. Да. Страх потерять эту самую шкуру. И вы наконец-то станете самим собой. Простым человеческим ничтожеством, начиненным обыкновенным дерьмом. Без высоких слов и прочей вашей фанаберии. Вот так. Вот где истина. Diese Jungs hier schon irgendwie hinhauen. Приступайте. Слушай, надо ж что-то придумать. Подохнуть легче всего. Надо выкручиваться. Ничего не выйдет. Их надо поводить, как щуку на удочке. Перетянешь, порвешь, все пропало. Прикинуться. Смирно. Мне вон уж в полицию предложили. Чего так смотришь? Я же говорю, прикинуться. Коль. Да я ж тоже не лыком шит. Да ты что? Мы же солдаты. Солдаты. Не лезь в дерьмо. Не отмоешься. Значит, я червей кормить. Так! Это не самое страшное. Нет, сейчас не об этом. Теперь я знаю. Знаю. Главное, по совести, самим собой. Так, дурак. Я жить хочу, жить, чтоб бить их гадов. Понял? Солдат я, а ты труп. В тебе только одно упрямство осталось. Какие-то принципы. Тогда живи. Без совести можно. Ты. Понятно, что там говорить. Что там говорить?
Я сам пишу о войне. И когда читаю Василия Быкова, всегда вспоминаю, что главное было в моей жизни. Никогда меня так не потрясла ни одна книга в жизни о войне, когда я впервые еще мальчишкой прочитал книгу «Ремарка на Западном фронте без перемен». Эта книга долго-долго в Европе и во всем мире котировалась как самая честная солдатская книга. Потом появился новый писатель Эрнест Гемингуэй, который написал «По ком звонит колокол», тоже считалась самая честная книга о испанской гражданской войне. И вот рядом, на мой взгляд, можно поставить вашего белорусского писателя Быкова. Тут, наверное, вряд ли понравится, так сказать, мое отношение, потому что я не люблю театр. Почему? А как вид искусства, оно меня не устраивает. Я люблю кино. Вот, хорошее, конечно. Хорошо, а конкретизировать свою нелюбовь к театру, чем-то это можно объяснить, или это просто так вот? Вот это люблю Могу. дождь, а не люблю солнце, предположим. Или у вас это как-то объяснимо? Ну, видимо, я, может быть, как зритель, не как автор, а как зритель, прежде всего. Я, так сказать, в гипертрофированной степени реалист. И поэтому меня театральная условность отталкивает. Меня громкий голос актрисы, обращенный в зал, шокирует. В жизни так не бывает. Я вижу эту игру, эти белые нитки, и мне это смотреть скучно. Вот. Говорят, что хорошая пьеса, так сказать, да и в хорошем исполнении, значит, она неотразима. Но я бы сказал, что хорошую пьесу я прочту и просто в книге или в журнале. И если действительно это хорошая пьеса, если она несет в себе, так сказать, значительные идеи, вот, и эти идеи выражены достаточно убедительно, так сказать, то я принимаю, и мне не нужны потом эти изображения этих идей в лицах. Я и так пойму. Без изображения в лицах, без декораций, нарядов, причесок и так дальше. Но как же тогда великие актеры, которые потрясают зал? Ну, потрясают, я знаю, конечно, вот театралов, которые ходят, так сказать, одну пьесу смотрят всю жизнь. Молодыми они смотрели в эту роль в исполнении такого-то и такой-то. Потом уже другие, пришло другое поколение, смотрят. Потом они ходят, значит, в этот же театр, допустим, но вводят там, приходят другие режиссеры. Вот, постановка другая. В предыдущих спектаклях шкаф стоял справа, а теперь он стоит слева. И это уже повод для того, чтобы смотреть 3 часа, значит, так сказать, как это будет сцена выглядеть, если шкаф стоит слева. А если этот шкаф вообще на попа стоит, то это вообще замечательно, так сказать. А если никаких нет декораций, это уже еще повод для того, чтобы смотреть. Но речь, наверное, не в шкафе, а в интерпретации, в идее, потому что в разную пьесу можно вложить разную душу, разный уровень способностей. А мне не интересны интерпретации, потому что сколько режиссеров, столько и актеров, столько интерпретаций. Но для меня важна интерпретация, прежде всего, авторская. Вот Шекспир, как написал, поскольку он великий, для меня это интересно. Его интерпретация и интерпретации других
меня не интересует. Как у вас в связи с этим складывались вот отношения с авторами инсценировок? Например, меня многие вещи, которые по вашим повестям сделаны в театре, да и в кино, чего греха таить, меня, например, лично не устраивает. Вот устраивает ли вас, и как у вас, вот, какое вы разрешение, как у вас складывались отношения вот с авторами? Почему вы, ну, мне кажется, безразличны вот к жизни ваших повестей в театре и в кино? Ну, потому что я бесправен. Почему? Ничего А что же я авторское могу? право, вы вправе наложить вето. Совершенно верно. Я могу только наложить вето. Но я пытался уже делать. Пытался накладывать вето. Это всегда кончалось моим поражением. Почему? Потому что это вызывало, так сказать, конфликты с театром, с режиссерами. В этих конфликтах, в конце концов, участвовали жены режиссеров, и были даже слезы. Ну зачем же? Вы хотите сказать, что вы мягкотелый человек, Мягкотелый поэтому человек, вы, так совершенно сказать, не могли устоять. Но все-таки мягкотелость это, может быть, качество как раз хорошее, но вы же сослужили, так сказать, своей литературе плохую службу. Совершенно верно. В том числе и себе. Совершенно верно. Надо было, видимо, так сказать, по большому счету, с самого начала, так сказать, не идти на уступки и воспротивиться совершенно приходу, так сказать, моих героев в театр. Я этого не сделал в свое время, а потом уже делать это было, так сказать, поздно. Видимо, на полпути уже это не имело значения. Василий Владимирович, як ви відноситеся до вашої слави? Яна греє чи наоборот перешкоджає? Ведаєте, яна, я б сказав би, греє тады, калі і без того горача. Вот калі хотелось б согреться, скажем, як зимой, допустим, у холод, тады яе якраз нема этого тепла. А калі уже, так сказать, сонейка пригрела, и липень на дворе, и засуха стоит, вот тады еще и слава греє. Ну, але навошта она уже тады? Ваши захопления увольны от литературной работы час. Полевание, рыбалка. А вот, ведаете, есть такое времяпровождение, коли так можно его сказать, по-белорусски кажучи, ничего не делание. Вы не захоплялись когда-нибудь? Просто так ничего не робить. Поглядеть, походить, допустим, так сказать. Без всякой цели. Калі Майсей 40 гадоў вадзіў свой народ по пустыні, у яго была пэўная мэта. Я баюся, што такая мэта у нашага народу страчана. Так падобна на тое, што цяпер, пасля таго, як беларусы столькі гадоў існавалі без Бога, вот яны шукаюць такога Майсея, который бы, заблудзіўшыся ў пустыні, мог вярнуць гэты народ назад да егіпецкіх фараонаў. Бо тое, што ёсць наперадзе і куды павінен Майсей весці, падобна, што многім проста не падабаецца. Падабаецца нешта больш выразнае, больш пэўнае, тое, што яны перажылі, і што менавіта знаходіцца ззаду, і што, конечно, атаясамляецца з егіпецкім рабством. Вот, сумно про это говорить, але подобно на то, что это так. Вот я и теперь бачу, як важно не только жить богато, не только жить забеспеченно, сытно, але и быть вольным. Но вот коли эта воля не приносит великих грошей,
або, так сказаць, вялікая кавалка каўбасы. Нават калі гэта воля дае нейкі мінімум, так сказаць, для існавання, але яна існуе, і чалавек можа распарадзіцца сабой, па крайней мере, так, як ён хоча. Нават калі ён мае права і на неўдалы выбар, і выбар у шкоду сваёй асобы, усё роўна гэта вельмі важна. Важна быць свабодным у сваім выбары. На жаль, мы дагэтуль не маем такой магчымасці. У гэтым жыцці чалавеку зусім не шмат трэба. Адно само жыццё, адна смерць і адна кветка. Когда-то Толстой любил говорить, что смерти незачем бояться. Во-первых, мы каждые сутки, так сказать, с ней встречаемся, отходя ко сну. Сон как небытие. А во-вторых, он любил повторять, так сказать, старую истину, которая выражается так: когда мы есть, ее нет. Когда она приходит, уже нас нет. Так что мы с ней где-то расходимся, так сказать, в этой жизни. Прямых столкновений нет. Может быть так. Может быть так. Вполне возможно. В всяком случае, мне видится в этой смертности рода человеческого, видится величайший демократизм бытия вообще. Когда каждый из индивидуумов, так сказать, имеет одинаковые права и возможности. И тут уж, так сказать, нет никаких абсолютно возможностей для злоупотребления, скажем, используя власть там или богатство, положение. Все смертны. И это прекрасно. Я здымаў Васіля Быкова ў Мінску ў дзень яго 60-годдзя. Заканчивалася эпоха Брежнева. Ледь не штогод у Москве адзін за адным паміралі састарэлыя камуністычныя правадыры.
И в Советском Союзе повеяло переменами. Все стоят. Все стоят. Ну, с самого начала. А потом отсюда. И потом, это, получив награду, тоже будете стоять. Единственное, может быть, там, даже не обязательно местами меняться. На свои места возвращаться. На свои места так и стоит. Каждый на свое место и стоять. Ну, хорошо. Пока не кончится, а потом... Беларускія партыйныя функцыянеры, многія з якіх раней знішчалі пісьменніка, раптам у адно імгненне сталі прыхільнікамі яго таленту і цяпер лашчыліся да Васіля Владзіміровича як шкадлівыя каты, прымазваліся да ягонай славы, рабілі выгляд, што заўсёды яго ушаноўвалі. А ён, відавочна, быў шчаслівы. Я думаю, не столькі ад узнагароды зоркай героя, колькі ад таго, што нарэшце скончыліся пакуты ад цэнзурнага гвалту, ад вобыскаў і даносаў, ад пагрозы і правакацый, скончыліся, дзякуй Богу. Хіба мог ён у гэтую хвіліну уявіць сабе хоць на імгненне, што праз некалькі гадоў многія з гэтых людзей вакол яго зноў будуць злейшымі ворагамі, бо Васіль Быкаў стане адным з заснавальнікаў Беларускага народнага фронту. Хіба мог уявіць, што сатанінскі час не скончыцца, на жаль, да канца жыцця, і былому салдату прыйдзецца ваяваць з цёмнаю сілаю да скону. Васіль Владзімірович, як вы ацэньваеце наш час? Вельмі кепска. Я лічу, што вельмі правільна ацаніў некалі пісьменнік Бунін, назваўшы свой дзённік у гады грамадзянскай вайны ў Расіі «Акаянныя дні». А для беларусаў, здаецца, наступае тое, што можам назваць акаянныя годы. Падпісваючы на памяць паэту Сергею Законнікаву сваю кнігу «Воўчая зграя», Васіль Быкаў напісаў: «Дарагі Сергей, воўчая зграя не горш за чалавечую. Хачу, каб Бог мілаваў цябе ад апошняй». Куда вы его толкаете? Здесь пресса. Вы что, обалдели, что ли? Что вы робите, а? Что вы робите? Братки белорусы, а? Что вы робите? Кого вы слухаете? Мы на своей краине, мы в своей краине, мы можем родить. Что мы порушаем, а? Что там никого не сказали? Транспорт. Ваш керівник, міністр внутрішніх справ Наумов, обвинувачується в політичних забойствах. Не будьте пешками в этой хуйне. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь!
На площади космическая заборонена. Лейтенант, просим вас разойтись. Куропатов, вы пробывали дорогу прокласти патронов ваших продков. Всех кольцо сюда, аккуратно. Не соромно? Жаншин, не соромно? Не соромно? А ви тільки здатні на це. А ви тільки здатні на це. Як з жаншинами. Жыць у краіне, дзе штодня, штохвілінна, ідзе масавае паляванне на іншадумцаў, было для Васіля Быкова невыносна. І ён з'ехаў за мяжу. Спачатку жыў у Фінляндыі, потым у Германіі, а пасля у Чэхіі. Многія дагэтуль не ведаюць, чаму Васіль Быкаў так зрабіў. Адны лічаць прычынай кампанію знявагі, хлусні, паклёпаў, развязанай супраць пісьменніка хамскай і нахабнай уладай. Другія называюць цяжкія ўмовы жыцця, бо Васіля Быкова пры Лукашэнку перасталі друкаваць. Магчыма, і тыя, і другія маюць рацыю, але пасля сустрэчы ў Гетеборгу я прыйшоў да думкі, што галоўнай прычынай стала немагчымасць рэалізаваць сябе, свае творчыя задумы. Душа творцы проста стамілася ад шматгадовых пакут і запатрабавала прытулку ў больш ціхім месцы, без сатанінскай істэрыі і гвалту. Што датычыць да пазіцыі ўладаў да мяне, да тых кампаній, спарадычных кампаній зневагі, то я скажу, што увогуле яны мяне мала чапаюць. Ад такіх улад іншага чакаць нельга. Я б куды горш сябе пачуваў, каб гэтыя улады мяне пачалі, допустим, хваліць, набліжаць і адорваць тым больш якімі прывілегіямі. Вот это было б, так сказать, это была б праблема. У тым ліку і моя асабістая праблема. А калі мяне там лаюць і паносяць, так сказать, гэтыя людзі, ну, мабыць, я у іх вачах заслужыў, і гэта нармальна, таму што, па-першае, гэта не першы раз, я ўжо да гэтага прывык, а па-другое, гэта лішні раз пацвярджае сутнасць, ну, не толькі палітычную, але біялагічную сутнасць гэтых людзей. Поэтому тут нема праблемы. Праблема толькі для мяне асабіста хіба ў тым, што вельмі дискомфортна жыць ва ўмовах, калі на цябе, скажем, коса глядзяць не толькі недзе там у вялікім палацы, але, допустим, і твои суседзі. Вот, калі яны, так сказать, не вітаюць